Yn ôl y cyfrifiad diwethaf yn 2011, roedd 94% o Gymru yn datgan ei hun yn wyn, sy'n meddwl mai dim ond 6% o Gymru sydd yn dod o gefndiroedd asiaidd a lleiafrifoedd ethnig. O ran siaradwyr Cymraeg, mae llai na 900,000 yn byw yng Nghymru, ond yw'r canrannau o bobl o gefndiroedd asiaidd a lleiafrifoedd ethnig sydd yn siarad Cymraeg ddim ar gael eto. Ac mae hynny'n deud digon. Bod Cymru'n troi'n fwy aml ddiwylliannol pob blwyddyn, i rai mae yna natur ddethol yn dal i berthyn i'r gymuned Gymreig. Cymuned sydd wedi brwydro i gadw ei hiaith a'i diwylliant yn fyw, ac o ganlyniad yn amddiffynol am ei hunaniaeth. Ac nid yn unig ydy'r iaith yn fyw, mae hi'n tyfu. Gyda gôl y Llywodraeth i gael 1,000,000 o siaradwyr Cymraeg erbyn 2015, mae mwy o bobl yn dysgu'r iaith nawr nag erioed o'r blaen. Ond bod ein hiaith yn symud ymlaen, ydy ein hagwedd tuag at ein boblogaeth yn symud yn yr un cyfeiriad. Oes angen cwestiynu Cymreicdod pobl sydd gydag acenion gwahanol, cefndiroedd gwahanol a phrofiadau gwahanol. Oes angen cymharu Cymreicdod rhywun nad sy'n wyn, ond sy'n siarad Cymraeg, gyda rhywun gwyn sydd ddim yn siarad Cymraeg. Oes angen aros yn y gorffennol pan all y dyfodol edrych mor obeithiol. Unwaith byddwn ni'n datgymalu'r hierarchaeth yma o Gymreicdod, fe fydd y newid yn dechrau.